Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So, ngolu silo mane horu hura party. Gari dé mane party bipénam dé hoise gari é, bulukké mane gari dé tak. Kiyala gari dé dami dé kintu party sé. So, bí silo ukum dé bimang dé, bí okai bata rang ko bikap gídung. Odokké dém ngolu silo. So, ajok tu mane party iyé. So, nolum édém appíng tongkanyé. So, video dém last dopé kala dutoka. Yeah. Vodka. Party start. Cheers. Party bin bai. আৰু বেছি নাই আৰু। খতম। আৰু খুৱাবি নি? আদায়, খতম। খালাছ। So ngolu supak party dé ningan gela gídung kubo. Ebar bulu ukum do gídak. Asol party biné ukum do. Odokké odo bulu gari dém nolum ajok tongkanyé cinematic song ajok. Odokké nolu video sém katíla duto. So supak bulu kaisa gídak kubo, odokké bulu gari dém nolum ajok tongkanyé. So, sé bulu gari dé. Amin dé ki asile? Espresso. Espresso. Odokké sé new model ei. Notun. Odokké sé bulu gari dé, odokké sok party ém silo bíka. Odokké aro nolum sok ajoko nolum cinematic sok ajoko nolum tongkanyé. So nolu édém kala dutoka.